ki bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken zamanın birinde bir köyde bir horoz varmış. Bu horozun adı Hoca Efendi imiş. Yani bu, tavukların imamı imiş. Tilki, bu horozu uzaktan takip ediyor, yemek istiyor ama bir türlü başaramıyormuş. Bir cuma günü, tilki, ben bu horozu kandırıp yiyebileceğim tek gün bugün, demiş. Tilki o yandan dolanmış, bu yandan dolanmış, Hoca Efendi'nin yanına gelip, selamün aleyküm, demiş. Hoca Efendi, aleyküm selam tilki kardeş. Hayırdır, sen buralara uğramazdın, demiş. Tilki, hiç sorma Hoca Efendi. Yolum buralardan geçiyordu, bir uğrayayım, hocanın hatırını sorayım, bir de hocanın o güzel sesiyle cumayı eda edeyim, dedim, demiş. Bunlar oturuyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Öğle vakti geliyor, Hoca Efendi, tilki kardeş, sen burada otur, ben varayım bir abdest alayım. Salayı da verip geleyim, diyor. Tilki, hay hay Hoca Efendi. Sen git, o güzel sesinle salayı verip gel, diyor. Horoz çöplüğün başına gidiyor. O yanı bu yanı eşeleniyor, gıygıligu yukarıdan geliyor. İki atlı diyor, yanlarında gıcıldaklı gıcıldaklı tazılar. Bunu içeride duyan tilkinin ödü yüreği kopuyor. Tilki koşarak Hoca Efendi'nin yanına geliyor. Hoca Efendi, hani neredeler, diyor. Hoca Efendi, vallahi tilki kardeş, kimi aşağıdan geliyor, kimi yukarıdan geliyor. Hangi birini göstereyim, diyor. Bunları duyan tilki nefes nefese dağın tepesine doğru koşuyor. Amma gel gör ki tilkinin karnı aç. Tilki o yana bu yana dolanıyor. Ben akşam ezanıyla birlikte Hoca Efendi'nin yanına gider, akşam namazını eda ederek ancak bu şekilde Hoca Efendi'yi yiyebilirim, diyor kendi kendine. Akşam Hoca Efendi'nin yanına tekrar gidiyor. Selamün aleyküm Hoca Efendi, kusura bakma cuma namazına kalamadık. O güzel sesinden faydalanamadık. Şimdi inşallah akşam namazını beraber eda ederiz, diyor. Hoca Efendi, hay hay tilki kardeş. Sen şöyle otur, ben akşam namazını okuyayım, geleyim. Beraber namazımızı eda edelim, diyor. Tilki, tamam, hay hay Hoca Efendi, diyor. Hoca Efendi yine çöplüğün başına gidiyor. O yana bu yana eşeleniyor, gıygıligu, aşağı mahallenin köpekleri bu yana doğru geliyor. Gıygıligu, yukarı mahallenin köpekleri bu yana doğru geliyor, diyor. Tilki koşarak, aman Hoca Efendi, hani neredeler, diyor. Hoca Efendi, aman tilki kardeş, seni burada görmesinler. Yoksa seni yerler, sen kaç, diyor. Tilki, yine dağlara doğru koşuyor. Dağda nefesini topluyor. Hoca Efendi de tilkinin kurbanı olmaktan kurtuluyor. Hikayemiz de burada bitiyor.